Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mơ̆ng anai mơi kơ lŏm ƀing ƀing met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yet lê ruă ruê kơ mơnuih đuaĭ kơdŏp hmâo tơlơi čruk lan hăng tơlơi pơmĭn kơ bruă mă. Yua anŭn yơh tơi, lŏm ta ta ƀuh ƀing Yuan anai, tơlơi kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam, Yuan pơhiăp Yuan iâu ngu dốt, kơ tơlơi pơhmutu kơ mơnuih ƀuôn sang, lĕ đuaĭ hyu, đuaĭ kơdŏp, tị nạn ñu lĕ hmâo tơlơi mơdrŏng sah. Pơ arăng pia mơnuih tị nạn, mơnuih đuaĭ kơdŏp, či hmâo tơlơi mơdrŏng sah met wa. Ƀu hmâo, kơnơ̆ng đất nước tự do, ñu hmâo tơlơi mơdrŏng sah. Anai yơh. Samơ̆ kơ ñu lĕ anai hiư̆m pă mŭt mač kơ ană tring ƀuôn sang hlơi rê pơ đa rê pơ Thái leh. Wăt Yuan, wăt Jrai đe kar kaĭ mơ̆n. Rê pơ Thái lăm hmư̆ arăng lĕ lĕ anai pơ Thái mơdrŏng. Pap ñe met wa ană tring ah. Pơ anih Thái anai lĕ ƀu hmâo tơlơi mơdrŏng. Ôh, yua hơget ƀu hmâo tơlơi mơdrŏng lĕ. Pơ anih anai lĕ arăng yap ƀing mơnuih hlơi pô đuaĭ kơdŏp. Tị nạn vì Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu rê pơ Thái hmâo tơlơi mơdrŏng kơnơ̆ng kơdŏp đôč, kơnăm djăp ƀơ̆ng guah tlam đôč met wa. Yua anŭn hmâo đơi tăm kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng mông anai yơh, tơlơi pơhiăp mŭt mač kơ ană tring ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Wăt pô hlơi pô kiăng ngă bruă kơđi čar. Đuaĭ kơdŏp ñu pơmĭn lĕ dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam rin ƀun anai. Đuaĭ pơ Thái yơh hmâo tơlơi mơdrŏng sah. Tơlơi anŭn čruk lan leh. Ƀu ƀu kơ tơlơi anŭn ôh. Leh dơ̆ng tơlơi mơdrŏng sah ih dŏ sa čô mơnuih ih dŏ truh čar tač rơngiao. Ih hmâo tơlơi mơdrŏng sah. Ih thâo mă bruă. Ih thâo đuaĭ pơdih đuaĭ pơ anai anai yơh. Samơ̆ ih dŏ tị nạn, Yuan pia tị nạn, lánh nạn, tị nạn. Ƀu hmâo tơlơi mơdrŏng sah ôh. Ih kơnăp ĕp nơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp anai mơ̆ng đôč. Anŭn anai kơ brơi mơi brơi ih hmư̆, wăt đe, wăt Yuan ñu kơ tơlơi đuaĭ kơdŏp. Yua lĕ arăng plư yơh, truh pơ Thái. Anŭn mơi brơi ih lăng pơñen, ƀuh klă. Kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu lợi dụng tơlơi pơhiăp, lĕ mŭt mač, tơlơi pơmĭn kơ ñu pô, lĕ tơlơi hơdip kơ ñu pô kar kaĭ mơ̆n. Ñu ƀu thâo ôh kơ từ tị nạn. Hoặc là đất nước tự do, kinh tế ñu pha, ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆. Vượt biên sang Campuchia, Thái Lan. Gia đình chị Vàng Thị Mai là một trong nhiều trường hợp tại Đắk Lắk do tin lời kẻ xấu đã bán nhà, bán đất, vượt biên sang Thái Lan với hy vọng đổi đời. Nhưng khi đến nơi thì sự thật lại không như những lời đường mật của các đối tượng xấu đã vẽ ra trước đó. Không biết tiếng địa phương, không có giấy tờ hợp pháp, gia đình chị Mai đã phải trải qua những chuỗi ngày cơ cực nơi đất khách quê người. Ih ƀuh leh, pih păng hăm hiư̆m pă ñu lĕ. Pơmĭn lĕ arăng hiăp ñu lĕ, rê pơ Thái tơlơi hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tơlơi mơdrŏng sah yơh ñu lĕ. Yua anŭn ñu truh pơ Thái. Pơ ñu truh pơ Thái anai pă, hmâo tơlơi kơnăp anai dih anŭn hiư̆m pă. Ñu glĕ yơh. Ñu ƀu thâo ôh, tơlơi hơdip kơ ñu pô, ñu rê pơ Thái anai lĕ. Arăng tơjuă, arăng pĭ pet, anih lĕ, anih tị nạn, anih đuaĭ kơdŏp anai lĕ ƀu djơ̆ anih tơlơi mơdrŏng puih ƀơ̆ng ôh. Tơdah ih puih ƀơ̆ng ih hmâo hrăm ar, ih mơdrŏng sah yơh. Pơ arăng iâu tị nạn anai hiư̆m ta hmâo hrăm ar. Anai yơh. Yua anŭn ñu čruk lan tơlơi anai. Anai krăp hmư̆ dơ̆ng. Sau nhiều năm lao động vất vả, chị Mai đưa gia đình trốn về lại Việt Nam. Khi đến biên giới Campuchia và Việt Nam, cả gia đình chị hết tiền phải lang thang ở khu vực biên giới. Rất may sau đó, gia đình chị được công an tỉnh An Giang phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk đưa Anŭn anai ƀuh leh tơlơi anai hiư̆m pă, ta ƀuh. Lu hơdră, lu črăn lan kơ mơnuih ta, tơlơi pơmĭn. Yuan pia nông cạn. Tơlơi pơmĭn đôč lĕ đôč, pơmĭn lĕ ñu đuaĭ tị nạn anăm mơdrŏng ta mơ̆ ñu, hmâo asơi huă ñu ƀơ̆ng teh đĭ, sang hlâo anăm yơh. Pơ arăng pia tị nạn hĭ ta hmâo hră. Ih hmâo hră kah arăng sa pơyap sa čô ih hmâo mơnuih tơlơi puih ƀơ̆ng. Tơdah ih rê, kiăng puih ƀơ̆ng, ih ngă hră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ih hyu sĭ mlĕ, ih puih ƀơ̆ng pơdih, puih ƀơ̆ng pơdih hmâo. Pơ ih rê tị nạn ñu iâu, tị nạn đôč. Pơ ih kiăng pơdrŏng, hĭ ta hmâo pơdrŏng. Ih dŏ đuaĭ kơdŏp. Huĭ arăng mă anai, huĭ arăng ngă sat anai. Ih hmâo tơlơi pơdrŏng sat ta lĕ ôh, tị nạn. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, pih păng bruă ta ih răng. Tui hăng kơnuk kơna Yuan ñu pơhiăp. Leh dơ̆ng ñu mưč, ñu ƀu thâo kơnăl anai từ tị nạn. Vượt biên trái phép, mơ̆ng vượt biên trái phép anŭn lĕ ƀu hmâo hră hrăm ar ôh. Leh dơ̆ng vượt biên trái phép lĕ, ih jing sa čô mơnuih đuaĭ kơdŏp. Ƀu djơ̆ ih tui duah tơlơi mơdrŏng ôh. Yua anŭn ih kăp pơ̆ng dơ̆ng mơ̆n dah. Đưa trở về quê hương. Có nhiều người đăng lên tin tức sau đó, Cái người đó nó thấy là nó kết bạn xong là nó nói này nói kia, mình cũng không biết là sẽ bị lừa. Rồi sau đó mình gửi đi 100 triệu, xong là mình đi. Ih ƀuh yơh. 100 triệu lĕ hmư̆ hiăp arăng plư. Samơ̆ ñu lĕ tơlơi pơhiăp arăng lĕ ñu rai pơ anai ƀing tị nạn lĕ ñu yua vượt biên lĕ hmâo tơlơi pơdrŏng sah yơh. Kơnơ̆ng ih vượt biên, ih lánh nạn, ƀu hmâo tơlơi pơdrŏng sah, dah ih truh čar tač rơngiao, tui hluai ih ƀu ƀơ̆ng đất nước tự do, ñu pha rai. Pơ anai ta kah lian đôč, đất nước Thái, đất nước Campuchia, arăng yap ih sa čô mơnuih lánh nạn. Kiaŏ arăng pơdjai anai, kiaŏ arăng ngă sat anai. Ih tơlơi pơdrŏng sah ƀu hmâo. Anŭn lŏm ta, ta ƀuh mơnuih ta, ta ră anai čơlŏk lian dơ̆ng. Pơ anŭn mơi brơi ih ƀuh rup, tơlơi video kơ tơlơi anih Dak Lak mă săm. Ñu glaĭ, mơ̆ng anai ñu lĕ kơ tơlơi tleh lan yơh, kơ tơlơi tap tap, hăng tơlơi hơdip pơ Thái. Mĭn lĕ dŏ pơ Thái, tơlơi pơdrŏng sah yơh lĕ. Samơ̆ rai pơ anai lĕ ñu lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ tơlơi krŭ, hiư̆m pă tơlơi khăp kơ lŏn čar ñu lĕ. Tơlơi ngă kiăng tui duah tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ. Anŭn ta khŏm pơñen. Ta dŏ tị nạn, ƀu djơ̆ tui duah tơlơi pơdrŏng sah ôh ƀơi anai. Ih tui duah tơlơi rơngai. Tơlơi rơnŭk rơnua ih pô. Tơlơi pơdrŏng sah ƀu djơ̆ lĕ ih dŏ pơ anai ôh. Pơ Thái, Campuchia, pơ Mi ih pơdrŏng sah. Ih dŏ plơi pla ih thâo pơhiăp ƀơ̆ng pơdrŏng sah mơ̆n. Tơdah ih hmâo tơlơi rơngai. Anŭn yơh. Anŭn ih kăp hmư̆ kơ tơlơi mơdah anŭn. Tin tưởng đất nước của mình hơn. Gia đình anh Isơ Êban ở xã Chư Né, huyện Krông Búk cũng vì nhẹ dạ cả tin mà rơi vào bẫy của kẻ xấu. Gia đình anh Isơ Êban đã vượt biên sang Thái Lan để rồi phải sống những tháng ngày khổ cực. Sau đó anh đã tìm cách trốn về lại Việt Nam. Ƀuh yơh. Hiư̆m pă ih ƀuh kơ tơlơi anai. Isơ Êban anai lĕ. Mă săm anai ayŏng adơi. Anŭn yơh, ñu anai lĕ, ƀu thâo anŏ pơjing tah. Đuaĭ glaĭ, sa dua hiư̆m pă sang anŏ ta ƀu thâo ôh jing, sang ta ƀuh kơ ñu, ƀu đuaĭ glaĭ lĕ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam lĕ tui yua tơ tui ñu pơhiăp. Tơlơi pơhiăp anai lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi pơhiăp ñu ôh, kiaŏ tui tơlơi pơhiăp Yuan ñu brơi. Sa dơ̆ng ñu pơhiăp anŭn kah, ñu dưi hơdip, dưi pơk glaĭ, arăng huă hil, huă krư̆ kơ ñu. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta abih bang. Pă nao pă dŏ. Ƀôdah kơ tơlơi kơnap. Ƀôdah arăng pĭ pet. Ƀôdah arăng kiaŏ mă. Ta khŏm pơñen hlâo. Đuaĭ Campuchia, ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng kơ pơdrŏng ôh, đuaĭ pơ Thái, ƀu djơ̆ kiăng hing ang pơdrŏng sah ôh. Ih đuaĭ jing sa čô mơnuih tị nạn. Arăng kơ pĭ pet. Arăng tŭ juă. Yua anŭn ih đuaĭ. Ƀu djơ̆ ih đuaĭ kiăng pơdrŏng sah ôh. Yua anŭn tơlơi pơdrŏng sah lĕ. Ih hmâo tơlơi rơngai ih pô laih. Mơ̆ng anŭn ih hmâo tơlơi pơdrŏng sah ih tui duah tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ñu pha rai. Anŭn mơ̆ng lŏn ala anai ñu iâu chính trị và kinh tế, chính trị và ñu iâu hiư̆m pă. Đất nước ñu pha rai. Chính trị kinh tế lĕ, ih ngă anai chính trị kinh tế anai čar Mi dih. Pơhiăp ƀơ̆ng tự do, ñu chính trị ñu iâu anŭn, chính trị kinh tế anŭn, ih nao pơ Mi dih. Pơ anai chính trị hăng tơlơi lŏn čar ñu pha rai. Anŭn ai ñu abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ. Hơdai kơ chính trị kơ tơlơi lŏn čar soh ayŏng adơi. Ƀu hmâo tơlơi chính trị kinh tế ôh. Kơnơ̆ng Yuan ñu yơh. Kơ tơlơi chính trị kinh tế anŭn. Yua anŭn mơi pơhiăp, dua gah tơlơi, tơlơi čun, tơlơi bruă mă, tui duah tơlơi pơdrŏng sah, hăng tui kơdơ̆ng, kiăng tui duah hăng tơlơi geh găl, tơlơi lŏn čar, ñu pha rai. Tui duah tơlơi pơdrŏng sah anŭn hăng anai ană ƀôn sang ta lu pơmĭn čruk lian. Đa ƀuh gih dŏ pơ čar Thái Lan, dŏ Campuchia mơak yơh. Pơdrŏng sah hĭ gih. Ih ƀuh yơh. Čruk lian pih. Pĭn djơ̆ tui hăng tơlơi pơmĭn lĕ. Tơdah ih dŏ pơ Mi dih arăng lĕ ta anŭn djơ̆ yơh. Yua hơget pơ Mi ñu đất nước tự do. Tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, tơlơi đĭ pian ñu pha rai. Hăng lŏn čar đơ̆ng dăp. Anŭn mơ̆ng anai mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng lăng mă săm anai jơt lĕ. Hiện nay vợ con anh vẫn đang mắc kẹt ở Thái Lan. Mình đi chỗ đó mình sống cuộc sống rất nghèo khổ khó khăn. Rồi mình cố gắng làm quét dọn, làm việc có việc gì mình cũng làm đó mình sống. Mơi nao kâo nao pơ anŭn anŭn tơnap tap biă mă yơh ñu lĕ. Ih hmư̆ lăng tơlơi tơnap tap găl hă djơ̆ ñu lĕ. Djơ̆ mơ̆. Ƀu djơ̆ găl mơ̆. Anŭn arăng pia mơnuih sa čô mơnuih kơ bruă lŏn čar. Sa čô mơnuih kiaŏ hlua tơi kơ angin pưh. Tơlơi anai yơh, ñu ƀu thâo krăn ôh. Ñu pơmĭn mơ̆ng sang ñu đuaĭ pơ Thái anŭn ôh, pơdrŏng yơh ta, ta nao pơ Thái pơdrŏng yơh. Hmâo dêh đĭ anai, hmâo sang dŏ anai. Ñu ƀu thâo krăn ôh drơi jăn kơ ñu pô jing sa čô mơnuih tị nạn. Sa čô ñu lĕ arăng tơjuă, arăng čăm ƀing ngă sat lĕ đaŏ yơh ñu lĕ. Anŭn yơh, lŏn ala abih arăng mă ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu lĕ jing sa čô mơnuih ƀu hmâo hrăm ar ôh. Jơlan ƀơi ih kiăng pơƀut. Pơ iâu tị nạn lĕ ñu phara hăng mơnuih lao động tự do. Ñu thâo krăn ôh tơlơi anai. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi mă Sam Ruên lĕ ñu čruk jơlan hăng tơlơi pơhiăp yua dah kơnuk kơna Yuan pơtô pơ ñu hiăp mơsĕ anŭn. Mình sao mình sống qua ngày, nhưng mà lời hứa đó không có sự thật. Tôi rất cảm ơn Đảng. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă tơlơi pơhiăp, arăng pơhiăp hăng ñu, tơlơi ñu hiăp. Yua mơ̆ ñu lĕ anai, ñu hmâo lĕ kơnuk kơna Yuan yơh pơtô ñu, lời hứa đó ñu lĕ. Tơlơi hứa kơ ñu. Chính Đảng Cộng sản lời hứa tơ ñu lĕ brơi pơhiăp tui anŭn. Anai yơh. Hứa kơ ñu nao pơ Thái yơh, hmâo tơlơi pơdrŏng sah anai, hmâo dêh đĭ anai, hmâo sang dŏ lu prŏng anai, anŭn ñu mĭn anŭn lah. Ñu rai anŭn nao pơ Thái ƀu kiăng mă bruă, hmâo ƀơ̆ng mơ̆. Tơ anŭn Cộng sản dụ dỗ kơ ñu tơlơi pơhiăp kơ ñu brơi pơhing. Tơlơi anai hiư̆m pă, hlơi mlâo, mlâo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆n mĕt wa. Yua hơget lĕ arăng ur đuaĭ pơ Thái lĕ. Yua dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu rŭng, ñu čơluč, ñu rai laih. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anai krăp hmư̆ dơ̆ng. Nhà nước quan tâm và khoan hồng cho tôi. Nhà nước quan tâm. Hiăp tơ anŭn kah nhà nước quan tâm, khoan hồng ñu ñu lĕ ƀuh yơh. Tôi rất mong chính quyền Việt Nam mai sau có thể vợ con đang mắc kẹt gì đó. Mong chính quyền tạo điều kiện và giúp đỡ vợ con được về quê hương. Sau khi chứng kiến những người dân trong buôn làng mình vượt biên rồi phải tìm cách trốn trở về quê hương, người dân ở các xã vùng sâu, vùng xa của tỉnh Đắk Lắk đã nhận ra những âm mưu thủ đoạn của bọn phản động FULRO lưu vong. Abih bang ih lăng ih mĕt wa ană tring ƀuôn sang. Hlâo dih hlơi dŏ Việt Nam ñu ka ƀu iâu FULRO ôh. Samơ̆ ih tơbiă rai pơ rơngiao anai, arăng yap ih jing sa čô mơnuih FULRO laih. Yua tơlơi anŭn ta tŭm klum kơ mơi yơh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi rĭm čô mơ̆ng Thái. Dŏ hlâo dih ka ƀu arăng yap FULRO, samơ̆ yua hơget ñu truh pơ Thái anai lĕ arăng yap ñu FULRO. Yua anŭn ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu prai, ñu plư kơ ta pô đôč. Abih bang rĭm čô mơ̆ng tơña ƀuôn sang Đêga ta lĕ arăng yap FULRO sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh FULRO, mơ̆ng plŭt hlŏng mĭ ñu arăng yap ñu FULRO yơh. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ih kăp hmư̆ biă dơ̆ng. Họ nghe những cái bồn sáu xúi giục. Hlơi bồn sáu anai? Họ nghe những cái bồn sáu bảo là đi sống ở nước ngoài nó sướng hơn. Nhưng không phải như thế. Dù mình đi nước nào, mình ở chỗ nào, mình bỏ sức, mồ hôi nước mắt mình, mình mới có hưởng lợi cái đó. Nhưng mà hiện nay, những người ở nước ngoài, nó xúi giục mình, trong đó nó hưởng phần trăm. Bà con hiện nay nó dị dạ cái tên đưa tiền bên này. Bà con mình đến nước ngoài là người ta vứt mình, mình bỏ thôi. Đấy, như tôi thấy ở Lý Giang tôi, ba người đã đi nước ngoài rồi nhưng mà cảm thấy ở đó không được, quay lại mà về ở Lý Giang. Khi họ về, nhà nước vẫn còn hỗ trợ, nhà nước vẫn còn Nhà nước hỗ trợ ƀlŏr lŏn ala kơ abih, kiao pơtao kơ djel lĕ hỗ trợ pơpă. Anŭn mơ̆ng anai Dega News kiăng mơjưh hăng tơlơi ruai, tơlơi ruai, bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀing ih krăp lăng, mơ̆ng kơpdah krăp rĭm mông. Bơni.